Mengen wat einfach de Fall ass, mir hunn d'ganz Saison misste leiden, ëmmer bis zum Schluss. Zweet Halschent natierlech, mir sinn um zum Schluss vun enger ganz ganz laanger Saison. Mir haten e ganz klenge Kader, mir hunn Woche Woche just mat 15 Leit trainéiert an dofir Chapeau un d'Jongen a fir dono nach eng Kéier esou erëmzekommen, nodeems mer en 2-2 an der gefillt 90. kréien. Muss soen, Chapeau un d'Jongen, all Respekt. Dat heescht, dat war e bëssen Erfahrung och, déi erakomm ass aus der Saison, fir dann awer nach esou eppes ze dréien erëm? Oh, ech mengen, do gehéiert einfach e bësse Chance dozou an am Endeffekt hu mer de Match vläicht glécklech gewonn, mee dono freet kee méi. Ech mengen, ënnerm Stréch hu mer eng bombastesch Saison gemaach an dat ass dat, wat wat am Endeffekt zielt an do si mer stolz drop. Jo, et war natierlech zwou Wochen, dat si scho laang hefteg Wochen, zemools dat Championnat, wou mer zwar déi lescht 6 Matcher richteg gutt gemaach hunn, mee den Trainer huet elo an der Halschent eng Kéier gesot, et feelt um Kollektiv, et feelt um Engagement, um alles. Ech hu fonnt, zweet Halschent ware vill Spiller och midd, vill Krämpecher, wou ech einfach gemierkt hunn, datt et jo net richteg duergaangen ass. Ech ech mengen, mir hunn zwar 2, 2 geschoss, mee dono an der Verlängerung wier et awer ganz, ganz sauer ginn, well ech mengen, datt mer net déi Kraaft nach dozou hate fir do weiderzemaachen.